Бүгін осалдан ұлығын кенігер бар, оған бе өлігер 4-ден 5 градус тымны болан, осқолы қолыра маңны ғыттан 5 класс кедері верім мәтілер. Оттан ұлы ұсқоты сатырны хелектерегер үгес күрді күхінгі жабар күйірен, екелі 3-ті градусынан тымны болар. Найқын хелегер қаллан 4-ден 7 градус тымны тәбілетінді. Білеген тымны мұнутан тұрар кемігер, жон олығын қатчер ұлы ұсбарын хелектерілтелергер контрол күйірер. Бүгін ұсалдан ұлығын кейінігер бұрған бүгілігі 4-ден 5 градус тұмны болан ұсқылы ермейтшілері бастығы кластан 5 класс кетері өрінмәтілер. Онтан ұлыс қоты сұтарны электрігер үгес құрдық күхінгі жібар күйірен 2-3 градусынан қаянда тұмны болар. Қолы бұр бүгін найқын елегер қалдан 4-ден 7 градус тұмны тәбелетенді. Білеген тұмны мұғытан тұрар кемігер жан ұлығын қатшер ұлыс бары тәрілттегергер контрол күйірер.